Yo he visto videos. Mi papá de Valentina mandó videos. Ah, el primer partido que estaban bloqueadas. Sí, la loca ahí ya. Cuando era muy temprano. Yo llegué al segundo partido y ve que se acomodaron un poco mejor. El segundo partido más suelta jugando. Acá estamos. Acá vamos a apoyar también, acá vamos a apoyar. Estoy transmitiendo en vivo en Facebook, yo, porque mi familia quiere verlo. Ahorita comenzamos a gritar, señor Dore, tranquilo. Mi familia no viene y quiere verlo. El frío. Allá donde empieza. ¡Vamos, Géminis! ¡Vamos, Géminis, San Miguel! ¡Vamos, Géminis! ¡Vamos! Primero que veo que se viene. Así tiene que calentarse las chicas. No, apoyarse en el trío. Bueno, y cuando se sabe, son de locales. Es que lo bueno es que aquí también no te lastimas, ¿no? No. Es bien acolchonado. El partido pasado fueron tranquilas las chicas, como conocen su sitio, juegan más tranquilas. Cuando creo que cuando salen a otro lado, ahí se... Sí. ¡Vamos, Géminis! Bien, vamos. Vamos, chicas, vamos. No, de la 2013 algunos van a ir de frente al partido y de profe Chiqui, y de la 2013 van a ir, ¿cómo se llama? Al partido. Bien. Vamos, chicas, vamos. Vamos, Yocha. Bien, Maca, bien, Macarena, vamos. Sí, puede pasar la línea. Vamos. Bien, vamos, chicas, vamos. Bien, raya, dentro. No, raya. Línea.
¡Es dentro, línea! Ahí está el bar. Acá está el bar. Ah, claro. Línea ha sido. La puso bien la pelota. Bueno, Vamos, chica, vamos, vamos. está bien. No, estaba bien, la pelota está bien puesta. Ahí está. Bien. La vuelta. Ahí está el Pero ha sido línea, ha sido línea. Claro, sí, acá. Línea, sí. Bien. Bien. Vamos. Sacó mal. Vamos chicas, están de locales, ¿ah? Raya. ¿Qué pisó? ¿Pisó raya? Raya, creo. Vamos, chica, vamos, vamos. Pisó raya. Sí. Paradita, vamos, Bárbara, vamos. Bien, bien. Vamos, chica, vamos, vamos. Tranquila, Nao, respira tranquila. Bien, Bien, Nao. bien. Pega. Bien. Atentas. Bien. ¡Géminis! Vamos, Géminis, vamos. Eso. Punto. Vámonos, Sumi. Ah. Bien, Va, bien, chica, vamos. están jugando bien. Bien. Tranquila. Sigue. Ah. Vamos, chicas. 8-5.
Bien, sigue. Bien. Bien, Maca, bien, hija, bien, que está mosca ahí. Bien, Fátima, bien. Mira los ojos, Macarena ahí. Bien, Nacho. Bien. Bien, Nacho, bien. Bien, Géminis. Bien, chica, bien. Acá Juan más suelto. Sí. Con más confianza. ¿Te das cuenta? Sí. La señora Lore ya está nerviosa. La señora está convulsionando. Bien. Tranquilo. Háblense. Pasa. Bien. Bien, Maca, bien. Ay. Bien. ¿Y qué no va a pasar? Corre, Maca, corre. Sigue, sigue. Fuera. Ya, vamos. Vamos. Vamos, chica, vamos. Bien, Naomi. Bien. Sí. Vamos, chica, vamos, Gemini, vamos. Vamos, chicas, comuníquense entre ustedes, vamos. Bien. Tranquila. Bien. ¡Dale! Hay que hablarse, Gemini, hay que hablarse. Hay que hablarse, Géminis. Tranquila, chicas, hablen. Sí, bien, punto. Vamos. ¿No pasó? ¿No pasó? Estamos arriba. No. Están pagando 100 soles por un Están pagando por un teléfono. Ahorita,
Géminis. Juntos, Andrea. Tranquila. Tranquila. Bien, Natsu. Vuelve, Natsu, vuelve. Tranquila. Bien, ármale, ármale. Pega, Pega. Punto. Bien. Bien, Bárbara. Bien. Eso. Vamos. ¡Vamos, Latino! ¡Álense! Tranquila. Bien. Pásala, bien. Puntazo, Nacho. Tranquila. No pasó. Bien. Que la Latino armaba ahí, pasaba con la llena, no pasaba. ¿No? Cambio. Vamos a Lana. Bien, Naomi, bien. Bien, vamos a Lana, vamos, bien. Vamos a Lana, vamos. Pega, vamos. Bien. Está bien, man. Te das cuenta que el techo de acá es más grande y el de Comas es más chico. Cosas que están acostumbradas al saque de acá, ¿no? Sí, Claro, están acostumbradas al saque de aquí. Vamos, pásala. Bien. ¡Atentos! Vamos, pibe. Ármale y Pégale. Bien. Atentas. Bien, Alana, bien. Tranquila. Bien. Bien, China, bien. ¡Ah! ¡Vamos, Gemini, vamos! ¡Vamos, Gemini, vamos, chicas, háblense! Pásala tranquila. ¡Hay que hablarse! ¡Háblense! Tranquilas. Eso es, hablen, tranquilo. Pega. Ah, bien. ¡Atentas! Vamos. Sí, pues. No, a 3 puntos, no. 3 puntos falta para vencer. Creo que la lucha ya apuró en los cambios. Tenía que avanzar en un equipo, ¿no? Terminar el partido y después hacer los cambios. ¡Alto! ¡Mira, pelota! ¡Vamos, Gemini, hay que hablarse! ¡Bien, Bárbara, bien! Bien, Bárbara, bien. ¡Vamos, chicas, vamos, Gemini, vamos! Con esa actitud, Bárbara, bien. ¡Vamos, Valentina, vamos! Bien, vale, bien. Tranquilo, eso. Bien, ¿qué pasa? Bien. Tranquila. ¡Ay! ¡Sigue! Andreita, sacate el brazo. No, que el pito del otro lado, ¡Bien! Es que el pito... No, el olor. ¡Vamos, chicas! ¡Vamos, Valentina, vamos! ¿Qué habla, Andrea? Estaba mirando para allá.
Bien. ¡Vamos! Bien, Géminis, están calentando recién. Bien. Bien, Géminis. Alto. ¿Se han olvidado creo que un agua? ¿De aquí? No, ¿se han olvidado una botella ya? Bien, chica, bien. ¿Seguro? Bien, chicas. Bien, chicas, bien. Bien. Andrea, no te distraigas acá. Bien, chicas, bien. Hay que hablarse, vamos, hay que ver. Bien, Andrea. Hay que hablarse, bien. Bien, Valentina, bien. No, sí, no, pero ¿dónde está? Cámara, Liz. Vamos, chicas, vamos. Vamos, Maca, muévete un poquito, calienta el brazo, Maca. Chicas, muévanse un poquito ahí, están frías, están a enfriar. Las ganas se han entrado. Hay que hablarse, chicas, vamos. Sí, fue como las italianas, Maca. La 10. Vamos, chicas, están que ir a jugar. ¿Y Andrea, no? ¿Quién entró? Ah, Maca. Ahí está. Maca y Aixa. Vamos. Vamos, chicas, vamos. Bien, Aixa. Sacando todo ventanilla ahí, Aixa. Bien. Bien, vamos. Bien. Bien, Aixa. Olvídate que tu papá está aquí. Nunca lo mira tu papá. Se distrae. Bien. Vamos. Bien. Imagina que estás en la playa, ahí en ventanilla. De ventanilla.
Sí. Bien. El efecto, ¿no? El Sí. efecto. Vamos, vamos, permiso. Bien, bien Fátima, bien, bien. Sí, dos. ¡Vamos, Fátima! Bien, la zurda. Uy, sí. Bien, Fátima. Vamos chicas, vamos Gemini, vamos. Punto 8. Pásala. Fuerte, vas a ver qué pasó. Vamos, vamos. Vamos con fuerza, vamos, vamos, con fuerza. Ahí tienen que hablarse. Con fuerza, vamos. Bien, bien. Bien, Maquita. Vale, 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 vale. Está bien, chicas, vamos. Bárbara, punto. Bien. Bien. Buena vida, buena vida. Tranquila, señora Lore, tranquila. La línea, marca la línea. Hasta la ploma creo que es. Hasta la ploma. Venga, pega duro. Bien. Bien. Bien, Bárbara. Eso. Atenta chicas, vamos. Tranquila, hable. Tranquila. Chocó. Con su brazo. Su brazo. Sí. Vamos chicas, vamos. Vamos chicas, vamos que hablarse. Vamos chicas, hay que hablarse, vamos. Atentas. Sí. Bien. Hasta la raya ploma, ¿no? La raya ploma creo que es, ¿no? Sí. Hasta la ploma. Pidió tiempo. No, cambio.
Bien. Bien, bien. Bien, chica, vamos, vamos. No, Marita, concéntrate igual, hija. Vamos, Bárbara, vamos. Igual, hija, concentrada, igual. Bien. Atentas, atentas. Bien. Punto, Bárbara, punto. Bien. Atentas, atentas. Vamos, hija, vamos. Bien. Bien, vale. Eso. Tiempo. Caminis. Hacia atrás. Vamos, vamos, chicas, vamos, vamos. Vamos, Gemini, vamos. Bien. Bien. Listo, 15 a 5, vamos. Bien. Bien. Sí. Vamos, vamos, chicas, vamos. Atentas, atentas. Vamos, pide. Vamos. Ya. Vamos, atentas, vamos, atentas. Bien. ¿Hasta la ploma no es? Ay, ay. El saque nomás el plomo. Vamos, chicas, vamos, vamos, vamos. Atenta, vamos. Pega. Bien. Bien. Bien, vale, bien. Bien. Atrás, atrás. Ah, ya. Me está doliendo. Atentas, chicas. Bien. Bien, Natsumi. Oh. Está bien, vamos, chicas, vamos, vamos. Muévate, chica, muévate. Vamos. Y en la calle me voy a ya porque los papás están allá. Bien. Bien.
Bien, chicas, bien, bien.